Jadi balik lagi di channel gua. Kali ini gua sedikit mendengar sesuatu di belakang rumah, cuy. Gua dulu, buka dulu. Kita lama sudah tidak mengonten, guys. Jadi kali ini aku bakalan coba gelap, cuma di kandang ayam doang. Kamu hidup, cok, senterin, cok. Kita bakalan explore, cok. Dari tadi ada suara-suara terus, cok. Senternya redup ya. Anjir, anjir, anjir. Kita bakalan coba eksplorasi, cuy. Ini ada ayam-ayam. Teman-teman, ini tengah malam masih ada suara orang, seperti orang ngomong tuh dari sebelah sana, cuy. Tuh teman-teman, dari arah sebelah sana ada suara, cuy. Kita masuk aja.